Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ mi volas montri al vi kelkajn eksperimentojn kun la videumado. Do mi afable petas vin ne nur aŭskulti la mediton, sed ankaŭ iomete rigardi la videon. Coran dankon pro tio. Restu con ni, con meditu con ni. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi nekonata nel tiron de Zamenhof kiu venas el la traktaĵo Esperanto kaj Volapük. La El tiro venas el pagio 266 kai tute ne concernas la temon de la traktajo mem. Temas pri analogio, retorica strategio kiun Zamenhof kelkfoje uzas por klarigi sian punkton, kai ni povas el tiri la analogion por reusi gin au pripensi pri generale, pri gia signifo, cae do cum mediti. Exemple, se vi besonas musiciston, cae sian servon proponos al vi homo, ciu la musicon tute ne comprenas, sed ciu por tiu ne drinkas, ne stelas, et ozo, vi compreneble, tui lin forpelos, char de musicisto vi postulas che li sciu ludi, cae vine povas contentigi etio, che li ne drinkas, cae ne stelas. Care auscultantoi, estas interesse rimarchi la uson de la analogioi lau Zamenhof, char citiu analogio pensigis min, ciu mi vere concernas la viv cutimoin de musicisto ciam mi iras al concerteio por giui la musicon cion la musicisto ludas por la publico. Alivorte, ciu la facto che ri drinku au ne, stelu au ne, havas iun relatum con la musicistezzo della ludisto. Char, se vi bone auscultis la legadon, Zamenhof diras che oni ne povas contentigi pri la virto della musicisto, sed tio prescau estas sen disputa, cune? Credo che il foie mi rimarca spritio che homoi donas multan valoron alla moralan conduton, mi dirò bone faran conduton de professiulo exter la professio, cae case de musico tio estas ecch contraudira quel foie se vi pensas historie pri rock musicistoi. To tio estis pensiga al mi. Cae compreneble mi instigas nin cun mediti pri tio, pri la rilato inter moralo cae profesiezo, a parte case de musico. Cae tio estas vere generale afero, chiu ne concerna sa parte Esperanto. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.